Ibweno tubakona kanya kwata na batu Nteto chia Weru thaa Ithatu Antonia Kristen Wanjiru mbito wa WINNIE wa Kinyeru na mwona leo to mathithio ni Maureen Kome yayo yakirite orito utuku bwerwari. Munyaku wa maandamano yaeta na mbere Jumatano mwaka Jumaa kaunti ya Meru na ingechia tauni cha Kirimara. Akariba metongo kuritano kurema muchere yura yote wetia rwero ruinge. Akariba kiengo kuromba kwe wa sub county ore na boba wandi agatunga barombete witanirwa wandi eu. Na twakuretera gichunje kia biele kia riboti ya mwanya yege kithurano kia mutongere wa kanisa ya Methodist. Gagwatage ogeni orenge tukiambiriria ni ati gavana wa mbere wa kaunti ya Meru na urani muwati mbaruo munene wa ngwatano ya Azimio Peter Gatiro Munyana alikithitie na kuwa maandamano no kayageta na mbere kiumia twitite kaunti ya Meru na Nteringe irachindene ya Kirimara Munyoro kuthiatene na atongeria bangi ba murengo yo Azimio areo mathakarwa iboretie thirikari ya Ruto tariria nontu mukenya okulukira mathina ya maingi ya reo witie kwa ngarama ya uturo ukarikanwa kiumia kithiru maandamano kaunti ya Meru ya remero buru nyuma ya maabitha ba borithi utanganira na Munyana njore yawe. Antoni Wakathenyana atuambiririe na riboti yu. Itigere muthenyo wa rwaki maandamano mangwatanire Azimio kuthithika kwambire muthenyo Ithatu mpaka muthenyo Itano. Ule wale waziri wa urimi kili thirikari mbituku Peter Munya ni augite maandamano mamakathi na mbele kaunti ya Meru, kaunti ya Thaa Nithi amwe na kaunti ya Embu. Munya alugo ta Kenya bangi akarima Mount Kenya itio nabone bainyirikite na alimbume ya muturire na ona kinyi muthenyoju bakeumile kulegana na utungire bwa Rais William Ruto na antu ibare kwa exercise right chio ire ikatibene ko antu wa Mount Kenya ya Kenya barabange untu ibai nyi maisha ya ikuthai batura kinde demonstrations na demonstrations te kwithia nyumba ci antu kana kura antu demonstration ni utura barabara ne bukonwa bukiona nakia butugire twimantera kuendelea kulingana na Munya polisi batire kwa Kenya bonde kanya ga kwandamana utabule katibe kuga aidha na thite na mbele na kumenile thirikari ne kiria kuga neyo gutumira ikundi mwanya kia polisi kenda kuthithia wenyangia itukweliano baba ina mantu akwithia nyumba na kura antu i police iskuondire bwithe twithirikari antu wa Mount Kenya ibaiche demonstrations ni akie kuyo turawonwa woneka utianiri mantu era kuendelea. Munya nereithitie ati bota tongole banterino batikila na bakathi na mbele kuminelia laba kuona mauntu matikubwa kithirikari ya Rais William Ruto na batu ria tongere ba Mount Kenya tutekira
no te mtoto nenkerete rume rwa kwaria ketha kwi wawe twina rune yire tukendelea kwaria na ngui atongeria ikwaria rira bakona kwina thina bakera antu bo itwabere thina ni yite bamwe bare awitikia nende iba umiona bongwa thai boda bondo te mtu kumba witithia utumba wite boda boda wana oku muchi muntu muyuthi uraitaka boda boda akona bia kura kamutu ania muchi ationa bia kura mutu ntu yoitirie ationa bia kura petroli nuntu ni aitirie ninge no butura tukire tutekira Munya akimenagire muswada kigino mwaka wa 2023 na ulolongamitwe ni koti mpaka kwa thaino no nturiro kwirwa wethero ina biashara ya milioni 1 waitere witwa turnover tax ke kurobun kama mtu ketho ina kabiashara mbere kinyo menyeka kwibio kuona ke biashara yu ukethero uyita mbecha ukenekaira thirikari mbecha na antu bendia ba mira endia ba thoko na are kurubara ba benda kia makandamia na mboga bau bonthe ibo batagetetwe kana ibo bathimiri iceria njaro we ya kuthirua. Waziri ujo thirikari mbituku ni amenerite tongole bantere ino balaba kubamenerio ntuku bakibaulagia batige kumeneria thirikari kulingana na Munya baba ni batongole balaba kulewa mbeso ntuku bakiolaga bameneria olware rais Uhuru Kenyatta baba utura tukiri baraba kurea State House MP baba atrimana State House bakarea ira bakurea nao bakanirwa bakanenkora bye kuya kurera ni viantu no tere antu betu baitikiria handouts antu betu batirera wani handouts antu betu barera wani ntu bira muntu akwiritira wengwa mundene yawe na ruya rwawe akona bye kurera mwana we tutitigirio twethu antu ba handouts na tukarongwerwa twanje Uhuru anje kurwa kira wanu no kurita mbecha cia kuthurania maandamano iturona michamanio yoro kwi video ikuthulunga tukiona video antu bakenenkairwa mbecha baita michamanio ni nara omambi ko tukaritanwa ni baraba ichi kunekanira mbecha cia antu ira bakuia iba kunekanira mbecha. Munya nadite na mbele na kuulia Rais William Ruto na kaambiae kutigana na ule wale Rais Uhuru Kenyatta na kuledia Kenya bulaba gusensia uchumi na bulaba thithitie kile mwaka mumituku baraka bari nduna rito ra Kenyatta baukira bakarota Kenyatta bamami bakorota Kenyatta rukiri bakorota Kenyatta ibaka yakaba umire nduna na rito riu na antu betu bara umire au ware moiko niko bwije uchumi antu batethekare kama antu Kenyatta bukuthiria thirikari ni rai bukuria mwaka chu itukwenda kumea mwaka yure ingwire kuguritirite antu uchumi kabo witokithuka thiringi ke kwinama kawa ikathirire makandamia ichiringi 20 ya kurwa Kenyatta urathirie makandamia no urathirire kawa Kenyatta no uraitithirie mutu untu tukwonora antu iba umire au oi manto history ba utua thai maroya karoya ramuta nera che kithana etiona murao thirikari mi ni umbiri na itukona twinde baithwane bakathilunka bathilunkira campaign ne kanisa ne baume baitenge bauma baitenge no bwa kuendelea nabu utibu tukuona no ka economy witekithuka kulingana na Waziri Munya akariba kaunti ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi hamwe na kaunti ya Embu onabone bainyirikite anene na alimbume ya muturire ni akinya muthenyo Ithatu onabo bakeumiria kiri maandamano kuma muji munene wa Nairobi Bita Anthony rangi wa Kathenya. Kaunti ya Tharaka Nithi ni kwerekana ta milioni 1 mweri kumane na ugoti buraboti ombete kwitha bukiuthuranwa hakiariria wa timbaru kimushemanio yura wikite kwawe Governor Onesmus Muthomi Njuki na wete kwina malori ya wa kinenya thoko imwe chithirite kurea ugoti akioria mabitha ba kuthurania ugoti utira tulinya twitu kwitha tukinga wakaitene okauna bo MCs Murithi Gaturo na Luke Marengo hibatheterete thirikari unonto bo witithia ngari chia chini chia ambulance 10 ongare akiwa inyae injira ya kwithira bakiuthurania ugoti ya buratu tariru mwandiki wetu Nteto Samuel. We had revenue and performance collection
rapid resort initiative that we conducted a few weeks ago. When it was mentioned, most people did not know what it was all about. And I want to thank those people who participated in that exercise. Because our development partners, what we did is that we realized that in these revenue cess points, we could be having gaps. So we got our officers and were assigned duties to stay on the cess points for a few days between 22nd of May and 4th of June 2023 with the same officers. And believe it or not, we realize that we are losing up to 500,000. That is $500,000 per week. And how was that is happening? How could we conclude that? Because the moment our team for Rapid Resort Initiative moved out, our collectors went back to the same that they were collecting before. I mean, what was the difference in those 2 weeks? We simply cannot say that during those 2 weeks we were lucky, there was magic. It is simply because there are gaps that need to be addressed. And that is when we decided to put cameras, and even those cameras will not help us unless we have proper monitoring. And that is why I want to report to you today in our call center for 1513 at the Office of Revenue Collection, which is based at Chuka, and we have another center at Kadwana. The three of them, we have 6 people who are employed on 24 hours, and you'll never know them. It is possible today, without projection, to be able to collect from our previous collection that we have done now, a total of this financial year of 400 million, which is even on the lower side, because our assessment by Commission on Revenue Allocation is 759. That is our potential. Do you have any other officer around? Ataalamu bore mibwa miti bore timu ingi uchieba ni note mibwa miti ya giontuire bakiwa batina thina note mwakwa mitere rima wenjire ya biashara miundene noende bakiura kia thirikari ni batere kwithetira miti ya itu engine kwithere kiandawa bobari wa bwatetheria nene kie kumenyera rera ya burato kuri mwandiki wetu wa Nteto Muthuri Murioki. Amenya keke mwito jote jwa thirikari izo etu kwa uzo enyanga batu tukara thina turambaniria abo au turambiria otethaniria turaunda ikundi bieta wa forest protection udu ni spora gachiri matumbi ora ujikine muno na mantu ja kumenyera rero gucokaniria mitu na ndakuga mitu re gutama kagitaka ibiri gutama guntu kuria kwandi mitete gintuire nikenda omba gucokanirwa kairi plantation itiandawa igitara me yake nganona ikagitwa na ndike community ikaewa miunderia jana ndi na araba kaitamite Thaa ici na sarize ina ndibo kuona twina cio thirikari ni ebati utugurira miti na tutugeta kwanda na uo na ndi mitira ira itawa hano bubu bagwedekeja kuthwa kwina mtu mwe wa license ya kutema miti na ateme miti egintwire abiri gutunda license iji nonto mitore gwatana kirimara na gwikumerua kwina batu itubati kumenya mwitu wa Mount Kenya jwethaira jure heritage warundi heritage na warundi heritage kila mtu anaangalia hii msitu na kuona mwito jojo jweno tethio nthiguru ingite etwaki kwa ujo karingithwa irore wiga wanzo cioka na ndankwenda kuga atiri korwa omba gwita na mawaye jawe na weta na mawaye jawe turira thirikari ni mutunye marese ni chichau amna bubu arenda watho bukuru kunandi ikundi bire byonde bimenyera mitu na mamana kwanda miti kagita kana miti je kethwe kendwa na kinyarugo betho kinyago bakari kanwa kwa ute ni thirikari kajukaye byonde rugo rwendwa ibamenye kwibanda miti nyabo mitu neze bakatetheka na intensive na kana kwithira kwe itukuthithia kwe nyomwera twina mbirwe forest tukuga ikurukwe egwetikiria community bethaire baikanya priority ya kwithaira bakionae benefit kumania na ngugire abaitete mitune na bo bogatwikira moyo mono
Twenya twatatu tina medo tukera bajuju kaandeni. Na kimanthige miteme ba mauta arigano mwanko chungudi mbakona butha bwithithwa nikenda kuona winyange bara mite kuthithia na nare buri kuthweke andwa ndiromba riakwa ni ucu dichachi ne thithwe ire gategera mubao mauta cucu bwe polisi ne thithwe kana mberu ethithwe tutonyane batu na thirikari na researchers ma university tukarenze goro kutegerwe mantu ja mutejo ndi muremi o mute nda jambarirwe na mbonwe na iba moiba kona enkiripotera Weru TV mbetabuthuri murioki. Nyuma yora wari Presiding Bishop wa kanisa ya Methodist Joseph Tombura kumwobisine Kenya na kamiti ya kuthurana ikikuthurana ithurano wekwa nende ithurano biu bithengerete na bwatongeria nkabo iba ishumirete otumiria wendi bwa kuyokia muthigo yotongeria bwa kaniseo amwe na baraba kumereria matete Kenya amwe na Bishop Samuel Deye ura wathurirwe kuatila kanya kaumbere ithurano kwithia bikibwithika mwandiki wetu Nteto Boniface Mongela na karite nthi na bamwe batongeria baraba kwendete ke akienda kuthonja kiroto kio kiushokaniria kanisa ina kigicunche kia bili kia riboti ya mwanya. Rieto Methodist riumana rieto ra kimonimoni methodology gikimiru na kio methodology imutaratara na kona ndikwa kanisa ya Methodist ikanisa mitaratara otukinya kimo kithira kithika kanisa ne gitithingatirite mitaratara mwanka muthia kinyithurano biongwa no bimitaratara kiri ithuro bia Bishop munene mitaratara iji nithiro ithingatira bwa mbere buru na bwa komenya ate Kristo bonthe bakanisa Methodist beta kuringa kura kwithira gukaria atiri arungamiri kana delegates kuma kirisino ndichonthe iwo bethero bakiorotwa bashoka batumwa kiri conference center na area ithurano bithithikaira sino ndionthe ithero gita delegates bayo kurigana na bingi ba Kristo ya kwangerekano na ndeja sino ndienkobo kaga na nyambene ira china Kristo baba ingi ikethero gita delegates 20 ara sino ndije Mount Kenya ira na Kristo batare kethero gita delegates 14 tuthurana ballot wou ne withwo muntu kuthugura muntu uria akuigwa nwe akuona no wagirite wa kuthura ja Bishop munene nwe no mwanka ithuru ikamata no keno ninto bibi kembere buru no mwanka ithuru na mathomo ya ndigiri ya ndini yo theology ora itangoge ja minister kana Bishop Osino ndo tathurwa we Bishop munene okoro bwaku botokuruka miaka 35 kana 65 we monoku ni nyankoroki kiongo gyaku ikiwitango ibobwega kinya miaka 65 wokaritaya ona ndoro kwanda gitiki no mwanka ithuru anyirite miaka 60 au na ndikenda miaka we inganira ogokeja kwa mutaratara kijejo mukethero yokurokwa kana jutithobo thoku mukristo nthe okanisa Methodist no ethero gita kotini na pinga ithurano bore nabo bonge na bora bengi bate komenya gitigisho ketia kusiria sese nyinge rungurungu kirinde kimwe kiwa gitiki karitorotero miro mono na kwa bwe kethero itantere ingi kinyabange pakethero bakio munyinko ngaroko wengi bange no bari ugatire Bishop Isende orono kumorotero ko satabatere kwethero rungama ntoneka gitene gaka okigwatirite uro kethero transition presiding bishop kanoro watilite eita yari yawe Bishop Isende kukia kumbi kataburi kwethero candidate kire kethurano kira twaita nonto womba kuona ukwethura nao muntorore ubishine rina nanto baba muthiurunkirite riba kuthithia manto barithithia manto yana yo kukara ya kayo over favor na bake ya disadvantage kire barabangi na gotwe candidate tumirete tuganwa to kwenda ali bonde bale parity na same level buga aba kuona yaka uyo uwe ukura active I'm acting presiding bishop bakona yaka advantage yena domba kwethira tu na preferred candidates lakini to make sure sheria utumika nonto kinya candidate omwega no atarwe lakini koti twachoka antu bange baita kotini watu gaikwa nullified nambuga amiru betu mwa na no bende baba ingi kurungama
ikaba twikirite o agestendi miaka 3 uyu uri kundeya uyu Mombasa na siasa cia kanisa nyingi ukiakwithira wijete kwenjoy murio kithi murio antu bakwenjoy in the church then not we muntu maybe this side you kia bakenjoy that murio babangi bakenjoy that murio the whole thing to me it is service kere barabo kena nabo jabo daktari Bundimiriti, daktari Catherine Motua, Bishop Kadhia na Bishop Esende muntu anakiria kwenda kwithirwa ithithia kwa mekitano ya kuthurwa. During my time nitahakikisha kwamba wachungaji wote when we meet as brothers and sisters. Bora onimperigere tabwa mbere buru igo streamline the administrative policies cia kanisa na gushoka kureta antu bonthe amwe nandi nontu twina mbathukano inyingi nandi mwaka jwako jwa mbere jwa iri ikethirwa iri kurithia nkoro mwekuru ethairwa ari na metho jona mantu jationa waibangi na nare bangi bari uncomfortable ni mwekuru ona nontu mwekuru no details na nyankwena kuga ja mwekuru oni details mantu jara jampethe timbuga uncomfortable for 26 years of my service mantu ja ujonde jonkwigwa atire I need to rectify. Synod ndatongeretie nio yari ambere kumira sa synod ku point out mantu jaja kuthithika na jatebui kana jomba gwitithia kanisa urete agirite na nontu bu nontu ndabatongere ni bonere na kanisa yonde ni onire unkubu kubatongeria na nonda atongeretie nkubu na ibaretekiririo umantu jaja jateretete bu bwega na batunga mukono na egitarire nario ninkuwa still nontu mantu jano kuona kanisa yonde ni rejire amwe still ni kwenda mutongeria umba kurungika mantu jara jategwita bu bwega ukari utonga bwa kanisa kuthinjira ninya gucokaniria ng'ondu cia Ngai amwe ikintu bakonda kwithirwa bethithia ndio muntu ena njira cia kuthithia. Bishop Bundi mibango yaku ni kukoni utonga bwa Methodist bura kinyaka gitenega bumwe bwithitu butonyete kiri marando ugeka muntu ro qualified arabatere kwithira ari I want to believe ngwetikiria mantu jonde will fall in place. Kiri properties jetu in the church. What you just need to do is management. Na gutega how kumba develop. Alafu ikethera kwina ngundi stewardship. Ku my main focus kwithura ni ukaranthi na the stakeholders tukonora tumba kurita kanisa ki marando yiwe kurukirite kiriyo nikenda yumba kwithura ye free na institution isi yumba kumba kuran very very well. Kanisa eje yetu itinokia bwantu na kanisa yetu itinokia bwa different professionals including yantu barabe na ume bwa mbesha na maume ja kinya ku biashara maume ja mithemba mwanya antu iba traini kiri field cionthe tontu bo oni ndithugania ndeja kuona opportunity u na antu bakaga no bakujire nontu ni unditangu giu antu bare babati kwitha bari in specific institutions ibo bakethira bareo na te ku hard pick kana ndeta family kana ashore murwiri onthe nwe nategerete kwithira kiona kura kumakiria antu bawe mono kumakiria sino ndire umite kana kiri sino ndiria baitaira ngugi ndaromba Murungu abutongerie bumpe kanya nikenda mbombo tongeria kanisa nikenda vision ira ndino ya kanisa mbombo me kukinyithia kanisa to the next level. Wethe bwakwa bunthe na mwaka unda kinyantu ere gwitira kanisa yetu ngugi Thaa ntinda kurirana na baria bathuki nchobi na mbogita cia mithemba yonthe ntareni na ngageria gucokaniria kanisa iji na nkoro ciantu no ntoimbie bwa ntara ntiburinga nthi nciejanite asako kana ja kigongwana kana ja mutongeria anciejanite mbere mwathani antumirora kuona kwagirite igitariri. Viongozi tusaidiane, we heal this great church. Wachungaji wacha tumtumikie Mungu sasa. Tuko Jumatano arungamiri kana delegates kumakiri sino ndicho nde komine ijere bakethro betri mwaja Nairobi kire moshamanyo joao national delegates conference no bakethro berugoria kethurano gya ntuko ya misi na kikyo kiumeke muthia mbere athinga tibaka cia Methodist bethro bagita kiri thurano tariki 19 na wendo no irigiro bobo nene ni atibeta kuthithia thurano bibi bakethro bakiona mutongerio mwega orogatie kanchi ya Methodist komya kingi 5 Nkiripotera Nteto TV kumaja kengina na kile kipsho Nairobi mbeta Boniface Mongera Kathashe mwenye muno kiwe Boniface Mongela na kiwe mutegeri no ntubo kwithira witete na mbere na kurumira Nteto cia Weru Ithatu atonekanya kunogo kanini ndu inshokirete na Nteto nkulukio geta kuraya
Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa uzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Oreigwa nkume ya Kenya Airlift Program ni mubango jurajo gutetheria aritoba Kenya kuthomera digiri mwanya cia masters nthigurune Amerika. Kuigwatira kanya gaka no mwanka withiro uri na grade ya C+ gwitia kiri KCSE na second class honors kiri degree ya university. Ugochiandikithia riongera mutandao jotu jwa www.kenyaairliftprogram.com. Obisi chetu iri Royal Business Park 4th floor, Njorinchake Street, Meru Town. Turingere mugo kurukira 0703 509 493. The Kenya Airlift Program. Passion led us here. Kamiti njene kubangania na OBCSDC egembe South nibo kugwata ogeni na litingoge bonde kiri education day iriye bangiri ntuku ya Njuma tariki ya 19 mwezi jojo mugwanja. Sukuru ne ya Christ the King egembe boys. Moroto John Tuko ne to invest in people, prioritize education. Mugeni wa gitio akethirwa ali honorable Ezekiel Machogu, ureni waziri wa kithomo, amona atongeria bangi da waziri wa urimi Mithekali Nturi, na irio ndio walo ureni waziri wa ICT. Bwinde nibugwati ogeni. Nogocho aria umba kuona furniture cia njeche kienande na chagutigia ukamaka bibi bionthe ukabio na Victory Furniture Shop turi Greenwood City Mall Mugaruna Nkubu Stage na turi aja ni ontobwaku turi na into kathumba byo kumanthe kurone ya Turkey, Brazil, Malaysia na China na magorija te kuinyeria mubuko jwaku turi na sofas, coffee tables, dining tables, bed and mattresses, duvets, carpets, wall units na bingi nkuruki turi na church podiums, decorative flowers, indoor na outdoor lightings mwanya na bionthe na discount ya 25%. Kugwata Nteto nkuruki riongera nduka yetu kuma Jumatatu mwanka Njuma kwambiria thaa 3 cia rukiri mwanka thaa 12 ciogoro kana uturingire thimu gukurukira 0748 578516. Victory Furniture Shop for original, quality, classy and affordable furniture. Gakwata ogeni na nkatho cia mwanya muno nonto bwa kwithira witite na mbere na kurumira ndeto cia Weru thaa 3 twicokera atiru aria kariba nkui kuma wadini ya mitongo ibethirite bakiamukira moritani nkabo kiurimi bwa muchere bakiaria talamba kimerakie kuma kithirikari nene bawatanirite na thirikari ya kaunti ya Meru ibawite muchere kana micherera mingi iri ya wawanthi uroni ya Kenya gicunji kia 80 kuma kiegana yethera yumite nthiro ciaome nikio tumiba kwenda arimi baba ingio wa nthirone ya Kenya baithira bagio kuma kiurimi bwa kimiraki ya brato tariri mwandiki wetu wa Nteto Mutugi wa Kare. Kaingi kuringana na kariba ingi beije kimera kia mushere kianda wa matura nyara kure na rojiro ruingi indi narwa negiuta tena ontububu ara kari kuma wandi ne amitongo nture ne ankoiba mukirite maulitani kadumba jegiori mibwa kimera kia mushere jwajo kuanda matura ne jamomo gotumera rojiro kaina ambura kenda kuongera mashara ya kimera hiki kiremongo jwa Kenya. Ukiangalia hapa leo tuko Meru County, tumekuja kuonyesha wakulima ya kwamba hata pande hii kuna vile tunaweza kukuza mchele, na mchele ambao uko nyuma yetu hapa ni mchele ambao unaweza kuzwa kwa maeneo ambayo tunakuza mimea ingine yoyote. So inaitwa upland rice kwa sababu ile ingine tunayekuza sehemu zingine kama Mwea inakuzwa pahali ya majimaji, hiyo ni irrigated. Lakini hii hapa inakuzwa tu pahali tunakuza mimea yote ingine
Mahali unaweza kuwa uko na maji karibu ni vizuri, kwa sababu saa ingine mvua ikikatika unaweza ongezea. Nkorokia ataalamu baba kuthomithagia mwingi nibugite mucere jo mwingi jura jurejagwa ja kirimongo jwa Kenya jumaga nthiguru ne ciaume na kou barenda gucincha untu bubu kenda kinya gwitithia uchumi bwa Kenya na arimi gutigira bena kigina mibuko yao. Tukiangalia kwa ulaji wa mchele katika nchi yetu ya leo unaendelea kuongezeka. Watu wanaishi kwa matowns, kwa mijini, wanataka kitu ambayo unapika haraka haraka. So kwa hesabu tukiangalia tunaona ile mchele inakuzwa nchini Kenya inaweza kulisha tu 20% of the population. Mchele jwa mwingi tuitaande kurusia ome. Mchele kile kilo egana ile jawandene Kenya kilo 80 80 siriuma ome. Leo ni anto 20. Ipo bomba kuwata kile kilo ile gana ne tugena ndeni anto 20% ya population ne kulia mchele jwaje kurua goko. Ko turenda kuona tumba kuongera miunda mingi kalima mchele aja Kenya kenda mbe shiri gwita ome kuleta mchele citiga gwita ome tutumira na ngugingi. Kiriba mwe bari miba mchele ne baugite kimera iki bena wirigiro ikagarura miturire yao. Kuanda mchele na uwe kinya kwina baita nkuruki urimi bwa ndengu. Kuanda mchele no kwina baita kinya nkuruki ya urimi bwa munya nuntu mchele ukariwa muji no kendwa na bei ya mchele riguru nkuruki kinya ya mnyora ukurimo wa kwenderia brewery. Mchele judio bya bikorewa muno inya muntu atara cost chonto weta ndukene mutu je paki kilo ijere twantima na yonge kilo emwe utionaga kwata kamutu mbati weta dote na mbesi je kwa kilo mchele nya kwata no kudimirwa kwa utu ambusejo sawa Manko iwandine ametongo geshigo mbunge kya Southiment nke reporter Nteto cia Weru rea kwa rieto ni mutugi kare akaribantera cia Gembe Century bokete matheta ya kwewa sub county ya Kiengwa irabotaririo miromba ukabere ndubo no kabakuria rabona guntu kongi ukewa DCC inyethire bo barombere mbere bobo yete ore minister wokaria na mibango ithirikari arurite sub county Chegoji Deniment South na nyamutu ate dene ya Gembe North mwandiki wetu Nteto Dennis Mogende na andikithite matheta yaga tutaririe shonkoloki nigukurikanwa ni mbere ya mwanka jwa 2017 riria uria ari minister ukaria bwandene Joseph Nkaiseri kirenga siti ni thirikari Kiengwa sub county kumani na gicokio bunge kia Igembe Central utongerie nebo mubunge kuba ikiringo Friend Matiang nawe eja thingatia ya mutuati utongerie nebo mubunge maoka maore aria bonere DCC Southiment nyayo yagunikana sub county ni iso minister ukaria bwandene kithure kindiki araruguriro bisi njeru gikaro kinene gia sub county ya Igoji ni mantu nandi jarigaritie na kumakia kariba gicokio ubunge kia Igembe Central bakiuria kwa ere atia na sub county yao ya Kiengwa yuntu niyo ya ejenure mbere ya cionthe indi twikite sub county rietwa utibubura thithika biuria bakuria mubunge wao ndani kiri wakaritho turabo turigaritie ado turagariba Kiengwa turone minister on defense yawe kindiki igoro na tarakanithi arungamite ku launch sub county njaru orende batu Kiengwa ni tutwairo mbere na yetu tibura bwithiro no bukari dai tuna mheshimiwa ndani kile na mbunge wetu ethari na no tu represented nture kwa ainara parliament na ciumie kwa na nene nara kwena ndile nene sana mwanka batu tuinga tukethira turiarimbie kuendelea no ntoto kya kulwelia sub county ya Gembe Central na Southiment itokuona boy baraero jo na irejere nyuma ya Igembe Central na itokuolwelia twe compare na Igembe North yaumire from nowhere na toibo wore Igembe North kwena mutuate sub county na Lare sub county bato twatiwa tukario na twekwa mela population ya ntube Gembe Central ere oro site kinya ya sub county winge cionthe tukwariria Gembe North na Southiment so batwe itugutangwa bonene sana na tukethira tukinyeleka nkorone imbi yongwa ithirite kendelea ndene ya Gembe Central nonto utemante atethaira yena ndile atu antu ba sub county ya Kiengwa
yayanirwo before 2017 tukuria muno na tuteita sana kiurikia tukuri ni atiri nimbie kuendelea na no mamirite masikio na no mami nguinewe nontu as a matter of fact ukiakolenia ki population Igembe Central Sub County tuina population ya 230,000 antu ngirimanele mirongo ithatu Igembe Southiment ina ngirimanele na ithano kwa hivyo nyaki namba si batutu baingi in fact the batu weda to sub county inya Kiengo sub county ni rugono rwithitwo kiarirwa igitarira ja na nandi akaribaba barira thirikari gukurukira minister ukaria kithure kindiki wamwe na mubunge wa ndani kiri wakaritho batie ne bagutungatira Nteto iji kenda batigira akariba mena iji kinyabo ne bakugunika tagonto kungi atongeria barabathuri na kura na babarite ne Thaa itu kwaria muno in our locality Igembe Central iba batufuatilia na njira ya haraka sana kenda by 2027 tuthia tuina sub county inya ndene ya Igembe Central nonto kiakolelia barabange basi umetofuatilia na haraka muno na tukara fuatilia Thaa ikinde kyari kuo tuthia tuina inya muno ni ministry inankeri muntu nge kinya kuona mantu ya muno ya kwa hivyo tukamamira masikio muno nonto bila tukwenda ni antu betu bone mbio bone services so antu betu ba Igembe Central tubatume onto bomwe batu tutukwenda tongeru na mbwembwe tutukwenda piara na tutukwenda manduindu. Dennis Mugendi, Weru TV, mushini okiengo wandini ya Igembe East, Igembe Central, County ya Meru. Nabwa kariba wandi agatonga inyabo iba kuromba minister wokaria bwandene no bangania bwa thirikari Professor Kithure Kindikio baitaniria wandi kichunche bithato bakiwa wandi unene muno na kariba kumantere muibeta ngendo indaya muno ni bokenda kono tungata bwa thirikari nguloki borete ngavana Njuki weka kurayang kuchenyo chege siasa teatikawe na MC wa Sylvester Mutwiri ni bokende turariri kethira rikio na mirandi ya witina mbere ya brato tariru mwandiki wetu Nteto Paul wakabithi iro aria rurarumbite guturirwa mwimbano uraromba gitike sinitwa kaunti ya Tharaka Nithi kiri kithurano ikuruku Paul Mugambi tiwandi agatonga nene na nibatiri kuganwa ni kingwa kariba wandi no bomba gukinyirwa imaendeleo wakube gatonge gana mara ukenda kwambiria ndoa kuthi Kamiramba utire ikya mijamanio ino na ntuwe mwe na njira igwikari ugutukuga kwa gutureambiria na new administrative units iranda ajiriaga ntuwira tuthiete kuthura na itigera ntuwe gai chief nuije tondi twaruthia public participation nawe tauga tukagania division yimbia gwetwa Kathangacheni division yimbia gwetwa Maragwa na inge ya imbia gagatue gatonga igwe na division Ithatu na ndio barato na yegwe yena location tinge chembia na ta location chembia onto brabombete kwa twambaru anene na kariba wandi agatonga onzo karida gatonga wondi no nene kwe konjinji simwe terage muthomi ari no nene kweyo agatonga wondi nene ne kwende gichanwa no onzo karida gatonga wondi no nene kwe konjinji simwe terage muthomi ari no nene kweyo neno eno wondi na ikonjinji ende ruru na tukathura uratukathura achomba tutethia no ntuko nene tendo kwa tsara ntu mwankathagana orange yume Kamiramba untuko kunene akabache bagite pechon yetu inene monito kuito wandi yetu inene monito kuito wanedwe ne kengo na tioto tede kanonto atiomba korionga kunde na atethia ndeguru no yonde wandi nene mono ito ganedwe ni kengo na tioto gatetheka yetu yagatunga ni nene mono kwanja bokombe kakagani gatwika kinyanwa wandi Ithatu twabwira mono kingo na tioto mba kona maendeleo barabange bakiona maendeleo bunge na burabo takenetia baingi wakagita iguteanirwa kwa wandi eno yagatunga kimaendeleo kona ntuwe kiume kithiru nderire antubara bakwaria Nteto itakubwecha gatunga tutiere ano atutaelewana T13 gatunga ya thurie mheshimiwa Tawa Mubio athia county assembly athikathwana athia rwigwanwe gatunga kiri wondi 15 cha Tharaka ne yari namba 15 2017 bathura Mutegi Ontarugia athia kathwana mbire kurwigwanwe kairi kiri wondi 15 gatunga ne yari namba 15
gipindi giki tugwete gya 2022-2027 gatunge tiri ya kairi bwendete MCA wa gatunga kana butamwendete. It's not about love. Arende akaria baboritie gavana Njoki gutigera na kuiga mpatho cia gisiasa nthiguru na kubanintira maendeleo nterino. Ntiomba kuga ina kubathuranirite ni uno ntimenya kini kiago na akiri ende into kuga na waya kwegwa iba kuthurana tukauga nawe tio tutakomea kuthura bwana ya ato getabura na aranirie na mutongoria wetu ni kengo na tio tugatetheka no tio tutimenya aba babetanagiria nabo barabara na kongito kwegwa maragite imakuikore maende na wetu tio gwito athinire twanyamarire tutinde kanya monge mikokoteni na njara ka kwithira ukauga kiona itwa mubitiria na yetu murombe pole lakini ukethira babitanirie na bara tuthuraga tio tutiye thina ira bathia bakabira na bakara babakara ngavana nathia bakabitania tia tukumenya uga kwithira tio tuthura utari mwega bara mare tathuraga bara mukothimo tathuraga kana nkondi kana sakariga kogwe ndi kamenyeria gathurite gatunga na itomwe yakura ukaiwa tiga tuthuire weigwa agitokionaga nusu ya maendeleo pati renge atiwa ya MCA. Nkiripotera Uru TV kumantere Tharaka Bitu wa Paul Ogwa Kabithe. Mutheteri wa kioto kia muingio wa Meru Sales uthuranira na akinyithetie barua yele mushine munene wa Nairobi kimbunge nene na ya Seneta Kenda kana na uchunkono tongere botebu ibo mwarimu munene skurune ya Thaka ya Meru rere nio Senate kethira egichunkona Kawira Mwangaza nibo kenda kwithira kethia Nkobo municipality na otiera kinyaku imiunde mwithirite ikioka kwa ntere chia Taita. Anthony Wakathenye na Shotariria. Kwen Jumatatu nthiru kiumia kithiru ndaikirire petition ijire ndene county assembly na petition imwe yari kuhusu utumiri buthuku bwa mbeca cia cukuru ya Mirurire Boys ni mwarimu kana principal uria twitaga bwana Michael Mwala na kuri njuma kiumia kithiru wakiri wa county assembly na ndingere thimo na mpinform bakampandikira officially batiomba kuthirwa bakishughulika na petition iria ni untu kithomo kia secondary school ikia thirikari nene so narua petition iria over the weekend indiretere ndami structure kairigi format ya National Assembly nore kwendekana na ndamiandika na ndamisaina na narua ankome present ke National Assembly na receive one yo yeje na muri jonarua iromba ria kwa mbere ma ni kuromba cukuru iria ithiritwe igitumirwa mbeca buthuku ni principal na gintu kiria nkuromba ni ati ni untu bwa kwithirwa board members ibo metho ja cukuru ibo metho ja public na bethero bakithurwa ni mujumbe na sponsor cukuru iria ete sponsored ni Catholic Diocese of Meru so inkuromba gintu kia mbere board iria ya disbanded no ntute kurita ngogere bati kuthwa kirita na mujumbe wetu na Diocese Catholic Diocese of Meru bombe gwita kaire on the drawing board baretere skuru board members baba bati kurita ngogere batere inkaromba kaire inkoromba kaire anene bakithomo ba South Menti ba Meru County nyabo beto ni untu mararamiko ije ikitu ni stakeholders na batomba kubathikira na mbeca igutumirwo buthuku jako mugwana no nethiritwa atumirite mbeca cia payroll ya ritingoge ba sukuru iria buthuku more than 2.04 million ichiurite no mbete kwithirwa akikomborithania mbasi ya sukuru na mbeca iri itumagwo direct kire mpesa ewe itetaga kire account ya sukuru so which means that basi iria nwango gutumira for his own benefit and it benefit ya sukuru so inkoromba chonko ni bothingatwe na kwithirwa akethirwa akigwatikana ena maetia ajukirwe kitagaria gisheria ke petition yenge ije manto ja Nkobo municipality kira nkoromba mberema ni governor wetu ndene kamiti iria LSN niki agutumira mirango ya nyuma ya roadside declaration na boardroom kuthithia mitaratara ya kwethia Nkobo municipality ate kuthingata sheria irio kire Cities and Urban Act cia guthithia of transparent public participation kikyo gintu kia mbere iromba ria nkoromba etwe LSN niki number 2 inkoromba ithakabira beyond the nkoroki ya eka 63 iria chinde na Nkobo iria chiaire donated ni akariba Nkobo ni akariba Taita
thirikari Senate iombe guchunkuna ithaka biu biambe bichokuke mwingi for public use ni onto bira bingi be converted for private use. So jejo maromba jaran kuromba na kwethoro kwi mitaratara ikathithwa ya kwethia nkubu municipality ithithwe na njira iria ithingate yagirite na ithingate mitaratara ya transparent public participation ti boardroom decisions kana roadside declarations. Katho cia mwanya muno kio mutegeri na kibonthe barabomba kwithia bekinyanilia Nteto cia Weru ntukeru arenga kuendera kaita kio tukububuea betwa wini wa Kinyeru Antonia Christine Wajeru na mwonanile wetu wa mathithio Karimorin Kome.